Ngavana wa Meru Kiraitu Murungi muthenya jwa narua nariungite ntere mwanya mwanya cia North Imenti kaunjaunjene kawe ga kugambia Ameru bamucokia ja ngavana wao. Amwe na buu ni kumirire gisanga ca ntere cia Kaunthene nyuma ya ngavana gukinya no bari kwithiria MCA wa Nyaki West Martin Muria Kiongozi na njuri yawe, no aria aethiritwe akiaragania mucemanio juju jwa ngavana, nawe Kiraitu agicokia erite Kiongozi akamucwa na maru kagita gati kuraja. Muthenya wa narua ngavana wa Meru mena munini wawe bathiurungite gicigo mbunge kia North Imenti, bambiria ntere cia Kathurine, gwita Kiburine, bariguria murandi jwa iria rutere ruru, na kinya gukinya Thura, na muthiene kurikiria Kauthene. Na kiri ndiunga iji, onekana mono agikira antu baria bakuromba giti na kiama kia Mbas. Kijana wetwa Lewis Kithinji i mucore wetu sana, na nendete antu ba Nyaki West. Mbumite Tigania West, na Tigania West turiuga Kiraitu wa maendeleo tano, Kiraitu wa maendeleo tano, na Nkirote Obiriri tano, fresh, tano, fresh. Na gukinya Kauthene, ethirwa akiamukirwa bwega, indi aja mbokoro juu nikajwitintia. Uju ni nyuma atongire mwanya mwanya kwambira utonyera Martin Muria Kiongozi. Kiongozi mieri iri ithiri, arathiuruka kaunti yonthe akiuga uraringithia Kiraitu Murungi auma nyomba ati nguo. Nontu bwa nguo iria, nontu bwa ngugi iria Kiraitu aitite, karagarukire na mweri jumwe. Gweta bure Kiongozi, natige kunjiringithaniria. Bwana ngavana, ikwaba Muriuki uri. Uti muntu umeria kwija kwinga ngavana wetu. Kwou antu baba Muriuki bariuga, Mheshimiwa Kiraitu, karibu sana. Asante. Uni ibuje ntwire ndi mucore okwa Kiongozi. Na ituthiurukite nwe kuu, lakini ndienda bumuuria atiri, e chairman o health, na ituthiurukite nwe kuu, aerwe twanya 10 twa mandagitari. Aandika mwekuru owe na antu bairi, twanya kenda arendia. Eja muurieni, inaikirie twanya twenu twa antu ba Nyaki. Naja nandi, Martin Muria Kiongozi, onekana atonyete kieni giki, kagita karia munini wa ngavana Titus Ntochu agaukiritie Lewis Njara, bakiuga nwe bakwenda athurwe MCA gukurukira kiama kia Mbas. Kijana wetwa Lewis Kithinji i mucore wetu sana, na nendete antu ba Nyaki West. Uu nwe butataera kinya riria atijari, ni kijana tunampenda sana. Halo? Halo? Aronekere akigaura antu, na onekana akiundaga mucemanio jwawe, aja bagikira kiama kiria akuromba nakio kura kia UDA. Ngavana wa Meru Kiraitu Murungi najukirie kanya na kwithirwa akimucokeria na kuuga namuremetwe na kweja na ngerekano na rutere rwa ari ni atigetite kuria machau na ngurwe. Mbere makamutumeni kiri Gakonge o ntuura iji ukwaga nthoni. I muthaka ntwire niwe bwega, akethira kwi muntu wijite gwakwa maita jamaingi nkuruki ya MCA bangi bonthe, nu witagwa Martin Muria Kiongozi. Kinya njukira nyomba ikwa rukiri ethagirwa ari u. Indi ati ya kwaria mantu jenu, e ya kwaria mantu jawe. Na ingerete ukamata mantu jawe, na guti muntu ukamumba inya nau ari gakengwa nu. That man is my prodigal son. Karaumire gwakwa eta kuria macau na ngurwe. Na agacoka aturitie maru. Agicoka Kiraitu Murungi na mata. Bwana asifiwe. Kumira au, gavana wa Meru Kiraitu Murungi auga mirandi iria yonthe akethwa akiriguria Nyaki West, atethwa akitumira Martin Muria Kiongozi, indi natongeria baria bakuromba kura na kiama kia Mbas. Mambo ya MTC ya area hii tumepanga na imepitishwa. MTC tugaka. Indi tutiaka na Martin Muria Kiongozi. Njenga na Lewis, na huyu mama na Karimi. Batwite waka MTC. Kwina ruuji rwa Sumuni. Hata hiyo maji inaendelea, nimetoa pesa, nitaendelea nayo mpaka itakwisha. Lakini haitaendelea na Martin Mworia kiongozi. Itaendelea na wengine. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.